Bokajan LAC apharman akimi ration card Bokajan along keron amei kepadopon. Arkoi niphai 23 arni lakha 2018 Bokajan LAC angkang apharman akimi a-ration card keron amei Bokajan pathu aklam along kepamanpon. Sonsi akimi ration card lakha 108 Bokajan ST LAC angkang Karbi Anglong Autonomous Council MAC along kadokave pangrumpet pen 98,882 an aphai pen 8,674 atum aphan akimi a-ration card KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen pipajirpon. Bangso akimi National Food Security Act pen akimi ration card keron amei along aluhi sarpo amanpeng pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, KAAC Chairman Raju Tisso, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, EM Surjya Rongphar, EM Richard Tokbi, EM Bili Mohan Khaklari, EM Amarsing Tisso, MAC Kadom Terangpi, MAC Pobitro Rongpi, EM MAC do-an akimi ration card keron amei along chetongdunsi mei mesen pen pachunpon. Borjan pen Hemphu Ingti, Karbi Anglong, TV9 News. Arni keme arni, ilitum dak Bokajan pathu aklam along Bharat adangpi, lapen Assam adangpi adon tin longle pherang kadure labangso adon aphai atum aphan sang kejoi pen kipipon thekji aphan pura ration card keron labangso amei along mei along chetongpon rapet ilitum kopai keme Karbi Anglong CEM, Karbi Hiromoni, Karbi Anglong atok anu pachingthurji aphan sang sepin pen keklempon abangphu Doctor Tuliram Ronghang kehai mei along chetongpon rapet Karbi Anglong Autonomous Council a Chairman akehai Raju Tisso, mei along chetongpon rapet Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai Amarsing Tisso, Mongolsing Timung pen danglok, EM akehai akehaipi, MAC akehai akehaipi pen dak pini rapet man kedo bangphutin pen bangphitin pen anpar Bokajan LAC ahavar heloving lang constituency pen pini chetong rapet আজি এই বোকাজান সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত বোকাজান MLA সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত বিভিন্ন MAC সমষ্টিৰ পৰা উপস্থিত থকা ৰেচন কাৰ্ড হিতাধিকাৰী আই মাতৃ আৰু বন্ধুসকল, আপোনালোকে আজি এই সভা ইয়াৰ গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয়টো আপোনালোকে ইতিমধ্যে গম পাইছে।